Karya. Rikala sesuhunan jagat Ubud sampun mawali saking Pura Dalem Puri, sané genah ring wates Tangguk Kangin atau Purwa Ubud, nglaturin pamargi jagi nuju wates ring Tangguk Kelod atau Daksina jagat Ubud. Mogi sami, rahayu.